Amici dell'Eurosporting Cordenons, abbiamo il piacere di avere qui con noi Gilles Simon, ex top 10 della classifica mondiale ATP e vincitore di 14 titoli. Allora Gilles, what brought you play this challenger? Well, I was playing the Olympics before and the US Open after. I didn't want to go to America straight, direct. It's a long trip. So I wanted to come back home and wanted to play a bit, and I had to switch on clay, but I was happy to play here and to play in San Marino next week. Beh, ho partecipato ai Giochi Olimpici e poi parteciperò agli US Open. Non volevo andare direttamente in America in quanto il viaggio comunque è troppo lungo, quindi ho deciso di fare tappa a casa e giocare un pochino qui. Ho dovuto giocare nella terra rossa, quindi cambiare il terreno, però sono contento insomma di aver partecipato a questo Challenger e di partecipare a quello di San Marino la prossima settimana. What period of form are you currently going through? Very difficult one. It's a terrible season for me. Only 2 wins this year, so it's tough. But that's how it is. I had a good career. It's of course harder in one point. I am 36 years old, so it starts to be difficult. But I'm happy to play. I wanted to win this match. I lost it. It was very close, but I was happy to play again. Run, I was moving good, hitting good, long rallies. So I hope it's gonna come back. È un momento difficile, è una stagione veramente difficile, ho vinto solo 2 volte, però ho avuto una carriera molto bella, molto interessante. Ormai a 36 anni sta cominciando a diventare difficile, però sono sempre molto contento di giocare. Ho cercato di fare il meglio in queste partite, speravo di vincere, ho perso per poco, però insomma sono stato bene, ripeto, sono molto contento insomma di aver giocato. French tennis is going through a difficult moment after the successes in the recent past. Do you think there are some promising young people who can represent a new winning generation after you, Chardy, Monfils and Tsonga? Yes, of course. We always have a lot of good players. We just had 4 players in the semi-final of French Open in juniors. So at least they are having some good result there and possibly do some good result on the senior tour after that. But it's true that it was harder for French tennis, but that's how it is. When I was on tour, it was not a great period for Italian tennis, and right now you have so many good Italian players performing on every level. So we just hope that we're gonna have this new generation coming. Beh, ci sono in realtà moltissimi bravi giocatori bravi e abbiamo appena avuto 4 giocatori che hanno raggiunto le semifinali dei French Open Junior e hanno ottenuto quindi degli ottimi risultati in quel torneo. Chissà, probabilmente speriamo possano ottenere gli stessi risultati anche nei tornei ATP. È sicuramente un periodo difficile per il tennis francese, però se penso a quando io facevo i tornei ATP non era un bel periodo per il tennis italiano e ora invece avete tantissimi giocatori bravi in tutti i livelli, quindi niente, speriamo in queste generazioni a venire. What would be the model to follow to lift up again the tennis in France? It's difficult, really. It's a difficult answer, and again, we have very good young players every time. We had also, we always have juniors winning slams, you know, in juniors. So it means that until 18 years old, we are always performing as good as the other country, and then there is a transition with the senior tour, which is of course harder, and this is where we have to be better, because we have a lot of very young talented players, so there is no reason that we have many good players in the top 100.
È una risposta molto difficile. Noi alla fine abbiamo diversi giocatori junior molto bravi e diciamo che fino alla categoria Under 18 hanno dei buoni risultati, come in linea con gli altri paesi. Poi passare invece agli over 18 sicuramente c'è una transizione ed è sicuramente più difficile. In the future, do you see yourself as a coach or possible Davis Cup captain of France team? Well, it's two different things. Maybe, I have time, so I can. I'm not in a rush. To be a coach is really interesting, but it's also really demanding. It takes a lot of time. You have to follow your player on tour again for 30 weeks, 35 weeks during the season, and I'm not sure I am ready to do that again and directly after stopping as a player. So I don't know what I will do. For sure I will stay into tennis because tennis is my passion, but I will see what are the opportunities then. Sono due cose molto diverse, diciamo che non ho fretta, ecco. Fare l'allenatore sarebbe sicuramente interessante, però richiede molta pazienza e molto tempo, anche seguire i giocatori nelle varie stagioni, nei vari tornei. Non sono sicuro di essere pronto di intraprendere questa carriera immediatamente dopo la fine, della mia carriera tennistica. Di sicuro vorrei rimanere nel mondo del tennis in quanto è la mia passione. Vedremo, insomma. What is the victory of your career that you remember most fondly? I often say it's the one against Rafa Nadal in Madrid 2008, because it was a very good performance, of course, but also he was playing unbelievable that year. It was the first year he became #1 in the world, winning French Open and Wimbledon, winning basically everything, and to play him home in Madrid is even harder. So yeah, it was a very nice win, 3-1.5 tennis, 7-6 in the third. I think that's the best performance I did on a tennis court. Sicuramente la partita contro Rafael Nadal a Madrid nel 2008. Quell'anno ricordo stava giocando veramente bene e praticamente vinceva tutto, e diciamo che vincere a casa sua è stato molto bello, ecco. Last question, what are your goals for the future, both mid and long term future? Well, I just want to enjoy the time I have left, on the tennis court. I don't know how long I can still play, but it's important for me to end the career in the right way. And I think the right way is different for every player, so it is really personal, and for me it's really about enjoying the match I'm playing and what I did here. It was not the result I expected, but it was a great match to play, and that's just what I'm looking for. Di sicuro godermi il tempo che mi manca, e sapendo che non so ancora quanto potrò giocare nei campi da tennis, e poi sicuramente finire nel modo giusto, e il modo giusto è diverso da giocatore a giocatore, molto personale. Per me finire nel modo giusto vuol dire riuscire a godermi il match senza pensare al risultato, ed è esattamente quello che ho fatto qui. Insomma, è stata una bella partita e me lo sono goduto.